Adamiri, this why you dey waka up and down like corpse wey dem never bury. Wetin dey worry you? Will you keep quiet? Me dey waka up and down like corpse wey dem never bury. Ehe na. This your insult dey too much o. This your insult dey too much o. Na me dey talk. Oka, you dey insult person o. You dey insult me. No dey insult me like that o. No dey insult me. No be say I carry my body come here make I buy medicine from you. Na you dey insult me like that. No dey insult me o. You wan make I announce tell the whole world say I get korokoro? Eh? Oh, sorry, Adamiri. I no know say you get korokoro. I no know. Ma go mix drug for you. I dey come. Go give me the medicine abeg. Catch, do fast. I dey come, I dey come, I dey come. Now, ah ah. No dey hurry me like that, I dey come. Mgbechi nwa ụgba. I don dey warn you. Oya, take. Take na. Oka, this one how much? 200 naira. Eh, e get something wey I wan tell you. You know say we be friends now. I know say this thing wey you dey tell me now no be for my money. We be friends now. No be for my money o. I know, I know. Yes, we be friends. See, e get wetin wey I wan tell you now. Eh? Wetin be that one? You come dey scratch. You dey scratch. I wan one leg o. Ehe. Make I tell you something now. You know that Nkobi, that lady from Umuduru Umezikegu, Chiamaka, Mimi Gold. Yewu, wetin happen? Wetin happen to You know Mimi Gold now? Eh, no, no. Beauty goddess. Kai. I know, I know. She call me for phone. She say make I wish her best girlfriend a lovely happy birthday. Yewu. Miss Bella from Akwa Ibom. Today na her birthday. She say make I wish am a happy lovely birthday. You dey go there? No be say I dey go there. I wan bring the medicine relax. I don't know whether I dey go there, but I just say make I tell you. Mumu no too much. If I no drink the medicine now, no, if I go there, no, me I no go go there o. No, I wan just drink the medicine, relax myself. Eh. Na Mali dem dey. I no fit travel to Abi you go go, you no wan make I follow you go? No, I no wan go. Why I go go now? Adamiri, where you dey go? Abeg, come back. Abeg, pay me my money, joor. Which money again na? Okachi, I think I don explain things for you. Explain wetin to me? Abeg. Abeg, give my money. Give my money. Give my money. Your money again. See my pocket. I no carry money na. Na the medicine wey you give me. The time wey you waka from your house come here, you know say you no get money. If I come back, I go give you the money now. If you come back, come back from 200 naira. Eh? You talk here say you no dey go Mali. Now you say if you come back, give my money, joor. Chiamaka Nkobi, she pass the money. Wetin be 200 naira? Give my money. Give me my money. Even her name alone, Mimi Gold, beauty goddess. Eh, she pass the money now. Eh? Give my money, joor. Na him say make I wish her girlfriend the birthday. Eh? I wan go there, make I go wish them the. Give me my money. Give me my money. Make you no run my clothes because of 200. Give my money. Okachi. Okachi. Hey! Okachi. You dey owe me? Okachi. Hey! Na only 200 naira o. Na only 200 you dey drag my clothes. Na only 200. 200. Wan make I jack you up? Hey! Eh? Na because of this artificial nyash wey you go put. No try me. They drag your head like that. Adamiri, no try me. Because of this, Leave my clothes, Adamiri. Artificial nyash. Hey! Eh? Leave my clothes. You wan spoil my original one. Leave my clothes o. Eh? Hey! Hey! Because of ordinary 200, you no fit pay me 200. Like this o. Your big eye dey too much. Your big eye dey too much. Because I tell you say I wan go Mali, Okachi. Because I wan go Mali. Oh! Na wow. Oh, una see am. Enemy of progress everywhere. Make una dey watch am. Happy lovely birthday, Miss Bella from Akwa Ibom, Ikot Ebenebe. Your friend, Mimi Gold, beauty goddess, say make we wish you a happy, lovely birthday. May your days be long in Jesus' name. We wish you long life and prosperity in Jesus' name. Amen. Ta. My money. Ah,